Chicos, hoy estamos en un nuevo video. Hoy les voy a hablar sobre los caballos. Los caballos son muy inteligentes y ayudan a discapacitados. Y tienen 4 patas y unas pezuñas. Son uñas pero muy grandes, por eso se llaman pezuñas. Y no tienen dedos y tienen un pelo que se llama crin. Crin es un pelo muy grande. Y también se duermen parados casi todo el día y comen hierba y toman agua y duermen parados, ya lo dije, pero también cuando se duermen hay unos parados que se paran para ver si viene un depredador. Y aquí ven al caballo. Y espero que les guste este video. Bye. Vamos a hablar sobre las cabras. Las cabras son mamíferos igual que los caballos. Comen hierba también igual que los caballos. Tienen 4 patas como los caballos. Y se crían para la carne y la leche. Bye. Chicos, ahora vamos a hablar sobre los perros. Los perros son muy leales y son el mejor amigo del hombre porque se pueden adoptar como mascotas porque son muy agradables. Ahora sobre los pollos. Los pollos son aves que nacen del huevo y comen granos y sus padres son gallo y gallina. Bye.